Assalamu alaikum watukufu, ni pvanu ikao ngamdjihundrao, baraka na ndro, djaha na djamal, na zimwendeleeni. Naomba Mungu ke owandru ikao wende Uhijazi, Mungu yadjaaliye waone el-Kaaba, waswali zirengwao. Ngapvo suala ikao nge ladhimu ridjuzise, hasontsi si wa Komori. Ndele suala la ukaya, ye Sambi nge mwade, hau nguralwa hitswa bo wa Komori. Le suala nge ladhimu ribeze kweli, ritsiri ho lamba le suala linu nge dingosi. Raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi nge mwade hau nguralwa hitswa. Kabla redjadja ha utafiti ye makalima yanu, hau ye masuala yanu, narimwishiliye ye avocat oharumwa ye micro ya Kasimu Murandzi Moroni. Marahaba mendji, Maître Mahmoud, avocat wa Abdallah Mohamed Sambi, pvo warikubalia STI djeri hadisi ndasi nawe ili ridje ridjuwe ye situation ya Abdallah Mohamed Sambi, ikao owendji wa Komori ngwaonesao ukaya omba pvahanu aliyo, eba maudu, eba doshao, izo habari zodunga, ima haina wakati wadjodja za nyumeni, ngaridjo enda no monesani nyi wa Komori ikao ngamdungao STI. Tsirongowa ngasina ntsihu mbili pvanu, tsionesa ukaya Rais Sambi nge mwade. Mimi ntsina ye furswa wala ntsina ye maarifa ya udjuwa nambe uka nge makhtutu. Sha izo nahamba, tsamba nge mwade, na pvo ndjazamba djau, yapvo tsizamba hasibabu ya ukaya ngapvo twabibu yako umwangalia, hende hamwangalia, hahundru uka nge mwade. Baada yapvo, hatsaha ukana pvafanyishihe ndrongoo fulani za kitwabibu. Tsidjuliza ye hakimu shuhuliho ne dossier iyo, hakubali uka ze ndrongoo izo nazifanyishihe, wa imma ye halatu iliyo leo, ndo uka ze ndrongoo izo ye twabibu yamba zifanyishihe, ye hakimu yakubali uka zifanyishihe, ze ndrongoo izo kazitsi za udjuwa zifanyishihe pvanu ntsi dju, ha taabu wa zana, bese na maarifa. Apvo nge, iyo nde daraja rilio leo. Daraja uka ngamu ibidi ya rohe, hau ibidi ya angaliwa. Ye wakati rizamba unu uka ngamdjo kaya le tasi la leo, hwende na humona. Tsikwandza nidjuwe, ewo wa Komori zila wambao uka imkinishiha, hamwa ntsi hukume pvanu yafariki, he heli yaliyo. Yezo kweli hau zo ndrabo, hau pvanu, inu fidjo lotsaha Abdallah Mohamed Sambi ya roho ma zifungwa alo nizo. Marahaba. Ngamfikiri hama, hwamba ndo wa Komori. Mimi ntsu amini uka ngapvo siku ndzima, naye hantsi muda uka eka kadjangaliwa, ngudjo fariki, au ka mi tsi twabibu, wala ntsudjuwa ndrongoo za utwabibu. Mimi, izo naonesa, tsionesa uka ye mndru ni mwakili ule wo nge mwade, hapvo yaka tsena ngapvo twabibu yamwangalia yahamba nge mwade. E uwade uwo, wo udjo uke sababu mrenge, humkiniha. E wo wade uwo, ngudjo djuwa ke yapvo hata ke kangaliwa yapvone, humkiniha, mimi tsi twabibu. E ze ndrongoo izo leo, e hama nde namna wahamba, humkiniha yafe pvanu na ntsihu. Wallahi izo, e mndru kozidjuwa haye she Mnyezi Mungu yariumba. Pvala mndru udjuwa haka mwade hata, wandru wamba mndru ikana upvona, Mnyezi Mungu hafanye zahe mndru hapvono. Mndru udjuwa haka mnono hata kapvatsi mndru fikiri uka ola ngufo leo, Mnyezi Mungu hafanye zahe hafu leo. Apvo nge apvo, iyo ndrongoo pvoko, hata Mtrume alayhi salam, entsu yauzisa Mnyezi Mungu ze habari zahe roho, hamwamba uka iyo min amri Rabbi, iyo ya hangu mimi nde udjuo osiku naitria, na mimi nde udjo udjuwa osiku ndjoka huitowa. Donc, ntsina udjuwa nidji aventure, nindjie pvo hari yapvo nirenge muda, hauka ntsina maarifa ya huniruhusu nirongowe ndrongoo hama ndizo. Suala la sana kwandza nuzise, harumwa e dossier nu uyo, mumkinisha ukaya owana wa ancien président Abdallah Mohamed Sambi, esa wawaswili hunu. Ye wawaswili hunu heo wadika ndo uvumbulwao, hau wawaswili hunu wadje wadjuwe hauka e dossier inu, ngaridjo ka ngasina mezi mitsanu pvanu, Abdallah Mohamed Sambi kadjapara ne mahakama, e pvanu kwatsuona ukamba ba watsurengwa, haihwa mahala watsina sharia, hau wakohudja sababu ndo wade hunu. Izo kweli, ngapvo mdzima mwengoni mwa wana wa Rais Sambi hadja, usiku wa djana, haukaya mimi tsitsaha yadje. Ngandzo mwelewe ukaya Rais Sambi rangu Ndo wakati juge yamfunga hata leo, mwezi 20 ya août ya mwaha djana, apvo ngarikurubiao harumwa ntsuku 12 pvanu, usiku hama nduwo. Basi ye mwanahe uwo, hamono usiku udzima. Yapvo wo nde mwana hahe mdzima yashinda yamona. Wandru wadjina kwadja paro mona. Ye mdrumshe kadja paro mona. Hafanyishiha mwade, e wadjibu yahangu niwadjulize. Bal, nirudi nitsahe, eka ngapvo udjo shinda yadje yamone, yadje yamone. Izo ndizo nafanya. Eka ngamlekezo ka mimi en tant qu'avocat, ngapvo ndrongoo pvoko ntsina udjuwa, nizambe ambe senda mi naye, zahusu ya kibinadamu ya kimaesha, sha ngapvo ndrongoo tsena pvoko ntsina udjuwa nzifanye, hauka kisharia kazitsuniruhusu nzifanye. Eke mwanahe hadja, hadja haono mbaba hahe, humkiniha, bese baina hangu na ndrongoo wadjo hambilana. Donc, est-ce que hadja ho wade, mimi ngamlekezo ka hadja ho wade. Parce que isho nde shatsonga nampara, e procédure yo ngendao, na mi ndja paro mpara, nimwambe uka ntso, sha tsimpara pvo mbaba hahe yalo mwade. Izo kweli ngasina muda mwindji, rangu mwezi wa avril, Raisi Sambi kadjeshiliwa tsena. À ma connaissance, ngamfikiri ka ndo 19 avril, eka ntsudjitromper, kadjeshiliwa tsena. Wa imma, izo nyangu hoka kadjeshiliwa bo Kasimu. Pvanu mwambiwa ka hata muda wa sharia wa uzingara mdru prison hunu hatru, ye code de procédure pénale yamba ukaya, mdru ya poursuivewa, e juge ngena haki ya mzingare mezi mine, pvoko ye udjuwa hendjeza mine, eka hwendo waza rangu le 20 août, waswili leo le 12, le 8 août, yapvo ngo hundro uka ngasina mezi mine, nkado mbili, yaridi yendjeza mezi miraru na ntsihu, basi mezi miraru na ntsihu iyo, iyo ngiyo ya uharamu, na nge yapvo, hauka ngena majeshi wo mbiridi yawo, hauka e sharia kashitsurumilwa. Basi, iyo nde namna mimi nionao. Tsikwandza nidjuwe tsena hukaya, maître, ani ono ukaya hwendi hono Abdallah Mohamed Sambi, usiku wa leo unu botasi. Ehe, ye ndrongoo ndrini yahwambia, hauka kadjashinda ya urongoza, ani ndrongoo ndrini yahwambia ono ukaya yo danger, eka leo, e mahakama ya Komori, kwadjashinda wa udunga zila fikira zahao, hau ila dossier, maudu wadjadjilwa na ajali. Raisi Sambi, lazima anonese namna ikao ndo yakozao, namna yalo mwade, hanambiye namna yakozao. Sha encore une fois, iyo tsi nde hazi yahangu mimi. Iyo hazi ya kitwabibu. Esha hangu mimi, tsifanya, tsirendeha lanceur d'alerte, nionese ndrongoo ko ngazidjiriyo. Tsizionesa. Ye sirikali wapveha matwabibu wayili wende wamwone. Wende. Yapvo ngarilindiyao tsena ridjuwe, eba izo matwabibu wawadjo ufanya. E ngazidjo udungana nizo twabibu yamwona handani yahamba, hau ngazidjo uka kinyume. Izo ntsudjuwa. Hauka, encore une fois, iyo tsi nde domaine yahangu. Ibakisha ukaya, leo, ngami wa usubuti nambe uka, ye sirikali piya wadjuwa ze ndrongoo izo. E mdru yalo mwade, e namna yalo mwade, wenda wamwona, wamwona, wamdjuwa, wadjuwa ze ndrongoo izo. E mdru wo iladhimu yakentsi, yadolindiya fursa ya udjuwa nimtowe yapvo. Izo zahe mahakama ya Komoro. Eka wono uka ngapvo mdru yalo mwade, ngapvo matwabibu wenda wamwona, ngwadjo ko rendre rapport. Kapvatsi ndrongoo zifanyishihao, iyo ndjo huconfirmer ndo uka rangu ze ndrongoo izo zidji compliquer. Mana pvanu leo ngarambao ngapvo complication. Sha mwandoni haka mwade bahi. Sha leo ngarambao ngapvo complication. Hauka tsa iyo, yende hata sirikali wapveha, wandru wende waone, uka kweli mdru wo nge mwade. Iyo nde complication ivumbuwao. Enge haka mwade namna yaka mwade, pvanu pvado enda twabibu pvwadju, no kapvatsi mdru yaparo djo uka Sambi nge mwade. Shele. E twabibu kumwangaliya hado henda pvwadju, no kapvatsi mdru yaparo djo uka Sambi nge mwade. E henda mwangaliya, handzi hadalao, lidja lihulwa, herewa, harenge. Sha pvanu leo e mana wandru wadjo uka nge mwade, ndapvo uka nge mwade. Ani, ila namna yako ukaya mwade sawa na mi nawe re daula lapitali re djoma lahoni hatru. Ambe se nge nda mi nawe ngasina wade hama nde namna Sambi yaliyo leo, ntsu amini uka ridjo kantsi pvanu rirongowe. Eka sisi karidja shinda radjibala rendo lapitali, ridjo pvehwa ni mdru ndasi. Yapvo, amfikiro djumwa apvo ntsudjuwa mdjo rongowa na bendrini. Etsi kwandza nidjuwe harumwa upande wa kimahakama. procédure ya mandat inu. Ele ungu tsidjwe hantsiwa ho prison, kange hama prison, yadwende yangalwa ni matwabibu, hawibidi pvwake procédure ndrwadjina yandje hama lopitali beke ndeli maarufu. Mwana Makasimu, tsidjomba Mnyezi Mngu bale le suala ilo mwere procureur. Hauka uwo, nde yatrenda ze poursuite, na ngamfikiri hama mbese ngena funvu, amfikiri, harumwa wandru wajereo, wandru wafungwa. D'ailleurs, ma médecin wakahenda iho, tsambilwa ukaya nde yamba wende. Apvo nge apvo, kayira mbese ubale le suala ilo mwere, sha mimi, yeki mwanadamu nliyo, ntsu amini uka mndru yalo mwade, iladhimu opvahanu yaliyo, ike kapvatsi ndrongoo zifanyishihao, rangu leo ntsihu ya raru, ani, rangu ye ma médecin wawo wende iho, juzi pvo masihu, djana, leo, yapvo mwandzo nihoneso ka raha, à part habari za umwangalia djau, wadjuwe, ngu souffre na indrini, ngapvatsahao analyse zifanyishihe. Donc, araha, kapvatsi ndrongoo za kitwabibu zafanyishiha. Ezo zitosho, iladhimu ze ndrongoo zende he namna iyo, mi tsi twabibu, ntsina udjuwa nizambe. Ibakisha ukaya, est-ce que eka ribakisha he situation yinu, ze ndrongoo zinu zende zidji empirer hata yambwa Sambi hafu, e sirikali ya Komoro ngwadjo djuwa wadji désengager? Ntsu amini, yo mfikiri uka ntsu amini. Hauka kwana udjuwa wambe kwadjadjuwa. Iyo nde mbapvi yahangu mimi. Pvanu ndjaka hamba, ye namna ila hauka mambo Sambi nge lazimu yapvehwa lapitali, no wambehe, na watsimbehe, iyo nde jukumu yahao hauka ndo wafunga mndru. Yapvo nge sawa na wandru wadjina wafungwa lo prison ya Moroni, pvanu zinzo ndo djiro prison ya Moroni, mndru ufungwa haka mwade hakaya apvo, wandru kwatsudjuwa yaye ngudjo kaubuliwa, endo lapitali kana kaubuliwa. Ambe sele wo zirenge daraja nyindrwadjina hauka woyi mndru yarume ntsi inu usiku. Woyi mndru yasaidia, woyi yakaurenga entsi inu yamwaswilishe apvo usiku. Besele pvanu zarenga daraja nyindrwadjina. Sha eka ndo wawade wakao prison, waka kwabulwa wendo lapitali. Mashallah. Mwenyezi Mungu djo kawo wendji kabisa. Ndiye, harumwa suala ikao ngilo muhimu haku haku, harumwa zinu parti politique, hau rambe harumwa ezi, haukaya ngasina usiku, Houmed Msaidié, hende na urongoa makaulu ikao, e makaulu yayo, ngadjuba wapvaha inu. Ndo ukaya, e flambe iyo, haina wakati rwefungua, kapvatsi mndru ikao ngudjo shinda, yapvetse nyi wandru wa politique, hau wandru wa politique. Ye mhambo izo nde zatsongeza Abdallah Mohamed Sambi, wakati unu beke nge mwade yatabishwa haku, ani ye roha ngapvadjo ka balibala mwa ntsi. Handani ngamlaani makalima hadja na mndru hama Msaidié, hama ndayo yarenge mwanadamu, ya mrende mfulwa mbe. Ni iyo ngamfikiri hama heni mndru ufikiri, hatsudjo djuzisa ukaya bapvo Msaidié harende mwanadamu rendwa mfulwa mbe, ngamfikiri hama ilo kalima latsu stahiki. Halafu mimi ntsina ushinda ndjie oharumwa ye conscience ya Msaidié hau mndru wadjina. Sha izo ndjo hamba ndo ukaya, kapvatsi shaka ye wandru watrendea de fait ye daula ya Komori leo, hawe ma politiciens wa Komori, ho jimlifu wahao, wontsi pia haini mndru nguriyo ka Sambi ye mndru wa urenge ezi. Eyo ya utosha mndru yalo na popularité hama ndiyo ya sacrifielwa, ya ulwa yafe. Mana mndru yalo mwade. Eka kedja hundra na dzihiro, yapvo ritsidjihadaye, na riwombe Mwenyezi Mungu ka ngedjo mkinishi havuke, sha eka hafu pvatsike mndru djo shangaya hamba, ayi, hari pvanu Sambi hafu, pvatsike mndru djo shangaya. Ibakisha, eyinu volonté yaho wandru wendesao ye daula ya ukare waswili daraja hama ndiyo, eka iyo volonté yahao, yapvo wo mswiba mhuu, haukaya opposant politique, wo mndru ushindana naye harumwa politique, sha mndru kamuwa hafa. Maintenant, ekaya ye solution ne hao, solution radicale hama ndiyo ka, bon, nari mrentsi yapvo bambe seka hafu, yapvo ngaridjo udunge ya umsetro unu rudo henda. Iyo analyse pvoko ngamfikiri hama nge kurubia ila heze voti za ndrabo zila zapvira juzi, razamba ya uka Azali hadjuwa uka hashindwa, Apvahe yaka henenda ibeze voti, ho usaidizi wahe le jeshi ne mahakama. Donc, eba eka Sambi hafu, ba ende djo ruhusu Azali yarume hata 2030, na pvake wandru wendji wiba voti hunu, na pvake namna zindji zo iba voti, hauka Wakomori wontsi pia wawo mrabiha. Donc, narilinde riwone, sha mfikiri hama, eza pvira mars 2019 bo Kasimu, mngu yare hana mwazi wona rangu Ulaya waswili Komori. Ziwonesa ukaya, reka yo 2020, reka yo 30, na pvatsoka wandru wodo iba voti wanika Azali. Sheka ndo wo maraya wa Komori, wawo mrabiha, na pvake wandru wa nvu wodo iba ze voti wamnika. Ngaridjo ndjia mbapvi ha ukaya, leo ndjia mbapvi harumwa politique, maître. Ye kutsona uka unu ndziro, haku ngodjo riswamihi, ha ukaya, we nde avocat wa Abdallah Mohamed Sambi. We Mngazidja, ze ndrongoo zinu heli zendao apvaha, eka maudu zitsodjiri zidjiri, hafariki. Est-ce que karina utsongeza pvwa ungu he masiwa, owandzwani wambo ukaya Abdallah Mohamed Sambi haulwa no Ngazidja? Ngamdjoka wandru warumao ezi leo ngwao wa Ngazidja, ngwao wa Mwali, ngwao wa Ndzuwani. Wandru warumao ezi leo. Halafu tsena, ngodjo dja uhundra uka, ngapvo bavu, hau ngapvo mdji, warumao hakuu, rahana wandru wadjina. Mimi, sho ndjo hamba, eka Sambi hafu, pvatsina uka hahona no twabibu wastahiki, ngamdjo hamba uka e sirikali ya Komori wauwa Sambi. Ambe se ibakisha ukaya, eba harumwa e sirikali ya Komori iyo, eba ngedjo ka hambwa ndo, na ndo, na ndo. Raha ntsina udjibu le suala ilo. Sha ngamfikiria ukaya, harumwa ye namna ye daula inu yendesiwao leo, haini namna ikao ndo yendesiwao, owayendesao ngapvo Wangazidja, ngapvo Wandzuwani, ngapvo Wamwali. Na Sambi hafungwa, pvaka Wangazidja, pvaka Wandzuwani, pvaka Wamwali. Yapvo ntsina usubuti mimi ntsuamba Wangazidja ndo warwa e jukumu iyo, baishe, yatrende ya hamvu ye ntsi yahatru leo ye Mngazidja. Ngawena dakika ndzima yaonesa ye famiyi ya Abdallah Mohamed Sambi, hauka windji ni hau kwatsudjuwa ezidjiriyo, namna ndrini wadjuwa tuliza, hauonese, haukaya, kartsudjuwa ezidjo djiri, harumwa ye mwanadamu woyi Abdallah Mohamed Sambi. Ilo suala dziro bo Kasimu, hauka pvanu, tsi uka mimi ntsina maarifa ya udjuwa nambe namna Rais Sambi yaliyo. E famiyi Sambi ya karibu haku naye, nde mdrumshe ndo wana, ngamfikiri uka ngamwadjulizo ye namna yaliyo. Ye famiyi yahahe ya radjiha, rangu wananya waswili, ma cousins, ma cousines, ma proches wahahe, bal ndo wandru wako umwandza, ambe se ntsina ushinda wontsi piya, nishinde niwakurubiye, niwambiye nge namnadje. Sha izo nidjuwa raswire. Ndo ukaya hama nde namna wahamba, pvanu pvo tasila leo pvanu, na iyo nde namna niliyo ze ntsu zinu, tsisa tsipviri pvwa dju nione namnadje yashelewa. Yapvo ngamshukuru Mwenyezi Mungu hauka harize mfiya. Hashelewa nge yapvo, tsirongowa ndami naye. Est-ce que ye état de santé yahahe ibadiliha raha ne namna yaka juzi na djana? Ntsina udjuwa nizambe. Encore une fois, hauka mi tsi twabibu. Est-ce que ye état de santé iyo, ye namna iliyo, ngerininko twamaa ya ukaya pvatsike mdru djo shangaya? Non plus, ntsina udjuwa nizambe, hauka mi tsi twabibu. Ihama nde namna wahamba, ngoshelewo ngasina mezi mfukare ambe se ngasilo select bo Kasimu. Hunu zisa uka, epvanu idjo kiri ridjo harambilwa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi hafu. Tsi uhamba uka ntsudjuwa sha unu ngo inyukiri. Est-ce que mimi apvaha napvira iho namwona? Idjo kiri pvo mtsana rambilwa uka hafu, wapvo djioni. C'est possible. Idjo kiri rambilwa. Iyo leo, ambe se kapvatsi mdru iladhimu yado amba iyo tabu zitsambwa. Mtrume alayhi salam atsohufa. Yapvo, Sambi ngudjo hufa, Azali ngudjo hufa, mimi ngamdjo hufa, bo Kasi ngodjo hufa. Ibakisho kaendi, Mnyezi Mungu nde udjuwa usiku. Sha pvo na sababu. Hauka si sontsi piya eka mdru nge mwade, mdru sa ruhende lapitali, ngono Azali, ngena twabibu muhimili yo sheleka hendo huwa djo zingaro. Ehe. Mimi ndami na wakati ne matwabibu, sheka remwa, si hendo lapitali. Ye Sambi, haremwa, sha katsudjo hendo lapitali. Hauka katsi libre. Owalo naye womfunga, kwatsu sahilisha yende lapitali. Mana mimi ntsina fursa udjua nimrenge yende lapitali. Wala rimwambe ho lapitali, nde sirikali walo naye womfunga, yende lapitali. Yapvo, owa karibu na Sambi, omwandzao, sisi, rilo parti ndzima ndasi naye, mimi umdafiu, ba, naritso pvatse mihono rilo linda. Ridjo djo kaya, eka rende rimuhundru harize mfiya, alhamdulillahi rabbil alamin, sha eka rende rimuhundru hafu, ngaridjo hamba inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Eza zo ntsi iyo, amwombo Mnyezi Mungu ka, wanu warenga yentsi wendao, no wahundre maelezo wadjo ka unike famiyi yahahe. Tsi ndami, no wahundre maelezo wadjo unike famiyi yahahe. Hauka mimi avocat. Yo nde namna niwonao ze habari. Marahaba mendji, Maître Mahmoud. Ye Sambi nge mwade hahunguralwa hitswa. Le suala ngaridjo redjeyi tsena haukaya mwishiye izo ikao ndo ye avocat Maître Mahmoud yahamba, yahusu raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Nge mwade iladhimu yahundre dzihiro, no yentsi yahatru ketsina utaalamu, hau ne zana zo ushinda zizihire ye raisi mzamani. Ngamonao heli ikao ndo ze ndrongoo zikao ngazipvirao harumwa udziro. Ba, ye mahadisi yanu ikao ladhimu yike yapvira en direct, hunu Comores TV International, izi mzienshi. Pvapvo hapvapvo hama nde heli ikao ye avocat wa raisi mzamani, Maître Mahmoud, ye uzonesa, hau uli utafiti ile namna ikao ndo ye dossier yahahe yendeleyao yahusu ne mahakama. Sha idjumwa yinu baada ya wadise mahadisi ha direct ya Facebook, iho Moroni, ye magendarme wadja wawadungu mbiyo. Yo nde yakautsongeza ye mahadisi yafanyihe hamna ikutwoyi. Yapvo nge, ngariwombao, hanyu ntsi piya ni pvanu ikao ngamdjihundrao nyakati zinu, haswa nanyi Wakomori ikao ngamdjihundrao harumwa ze ardhwi nyitwahirifu za Makka, Mngu yadjaaliye mwone ye Alkaaba, mswali zirengwao, ye Komori ihundre maghfiriliyo hama nde heli ikao sontsi radjo handza ye maudu yahe Komori ikaye. Marahaba mendji, na umwoneleani ukaya ye mahadisi yayo yafanyiwa ni Kassim Fumbuni na ndzila iho Moroni, na uhadisi pvamwedja na ye avocat Maître Mahmoud.